Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ҳреспубликаҿы иара азы ихадоу ахырхарҭақәа абизнес знапы алаку ҳџьынџьуаа радыԥхьалара акыр шаҵанакуа, дара зегьы ҳреспублика аԥсҭазаара аиӷьтәра ишазхәыцуа, убри инаҷыданы Аԥсни Урыстәылеи русеицура ишацхраауа. Иахьатәи аамҭазы ареспубликаҿы аинвестициақәа ззырхатәу ахырхарҭақәа иреиуоуп атуризм, алогистика, афымцамч, IT технологиақәа, ақыҭанхамҩа ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Инаҵшьны иҳәеит Аԥсны ӡынгьы-ԥхынгьы аԥсшьаҩцәа аҭаауа аҟаҵара хықәкыс ишышьҭыхтәу. Аҳаирбаӷәаза аус аур аԥсшьаҩцәа аԥхынра мацара акәымкәа, ашықәс аҩныҵҟа иаауа ишыҟаҵатәу, ишаԥҵатәу аусурҭа ҭыԥқәа ҳтәылауаа рзы. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит абизнес еилазаара ахаҭарнакцәа ражәа иаҳарц шиҭаху, амилаҭтә идеиақәа аԥсҭазаара раларҵәаразы. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Уверен, что для вас вопросы сохранения и укрепления абхазской государственности, её обороноспособности, устойчивого развития нашего народа, языка, обычаев и культуры, улучшения качества жизни населения очень важны. Вы вносите существенный вклад в решение данных вопросов, а также в укрепление отношений с Российской Федерацией, которые строятся на принципах доверия, равноправия и взаимной помощи. Не секрет, что национальная экономика всё ещё находится под влиянием внешних факторов. Мы не в состоянии самостоятельно решать проблемы без российской государственной финансовой помощи. Основные отрасли для привлечения инвестиций известны. Все виды туризма, субтропическое сельское хозяйство, переработка, логистика, энергетика, IT-технологии. Туризм, сельское хозяйство и другие направления решают важнейшую задачу притока денежной массы, чрезвычайно важную в условиях отсутствия денежной эмиссии, а также являются фактором развития регионов республики и выравнивания их социально-экономического уровня. При этом в скором времени необходимо выработать и утвердить схемы территориального планирования по отраслевым приоритетам, создать градостроительную концепцию, призванную определить границы всех видов строительства для сохранения бесценной природы нашей страны. Думаю, будет правильно провести конкурс на лучшую градостроительную концепцию, в том числе и архитектурного облика всех городов Абхазии и программ развития их территорий, по аналогии с программой развития территории города Гагра как курортного туристического центра на 2017-2035 годы. Вот документ находится здесь. Даю такое поручение правительству и главам районов. Надеюсь, уважаемые предприниматели, вы окажете поддержку и помощь в этом плане городам и районам, в которых вы родились или проживаете. Уверен, что вы, целеустремлённые, обладающие знаниями и опытом предприниматели, видите масштаб и сложность стоящих перед нами задач и мобилизуете все свои силы и возможности для эффективного их решения. Сегодня, как никогда, Родине нужно ваше инновационное мышление, ваши передовые подходы и ваша способность побеждать в самых сложных условиях. Мы с вами должны вывести Абхазию на путь динамичного развития и процветания. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба иҳәеит ҳаԥхьаҟа апарт-отельқәеи апартаментқәеи рыстатус азы азакәан адкылара шазгәаҭо. Ари азакәан апроект аҳәаанырцәтәи атәылауаа, Аԥсны атәылауаҩра змам апартаментқәа раахәараҿы рзинтә статус ашьақәыргылара, насгьы аԥкрақәа ралагалара иазкуп. Аиԥылара иалахәыз абизнесуаа ргәаанагарақәа рҳәеит атәыла аҿиара шырбо азы. Дара иазгәарҭеит аинвесторцәа рфинансқәа зыхҭнырҵо аус аихаҳараҿы акыр ишыхадоу аԥхьаҟа ахылаԥшреи ашәарҭадара алзыршо аҭагылазаашьа аԥҵареи. Ирҳәеит атәылаҿ имҩаԥысырц зылшо аполитикатә хҭысқәа абизнесуаа ирԥырхагамхо аҟаҵара шаҭаху. Иӡбам ҳажәлар раԥхьа ишьҭоу рацәоуп. Аха абри иаразнакала иҳаӡбоит ҳәа ҳалагаргьы уиаҟара амч шҳамам аадыруазароуп. Иҳалшо аадыруазароуп, иҳалымшогьы аадыруазароуп. Убри рҳәаа ахьыҟоу, иҳалшо, иҳалымшо, абри аҳәаа ахьыҟоу, убригьы аадыруазароуп. Уи даара иаҭахуп аԥсҭазаараҿы. Иҟаҳҵо аус ахы ахьхо даараӡа ибзианы иаадырны, еилкааны, ажәлар ргәаҟынӡа инаагароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Абизнес иара ахатә закәанқәа амоуп. Иҟоуп абизнес ду, иҟоуп абизнес хәыҷы. Аха абизнес Аԥсынра иҟоу, Урыстәыла иҟоу абизнес иахьеиԥшым рацәоуп. Ҳара ҳспецифика даҽакала иҟоуп. Уи аԥсуацәахоуп изааӡари. Ҳара даҽакала ҳхы мҩаԥаагоит, даҽакала ҳхәыцуеит. Аха егьа убыс иҟазаргьы, хәыҷы-хәыҷла ҳамҩа ҳақәланы ԥхьаҟа ҳцалароуп. Шәахәаԥш, ауараш ахьыҟарҵо азауад. Дыԥҳәысуп иахагылоу, дԥҳәызбоуп, дыҿуп лара макьана. Ԥышәа дуӡӡакгьы лымаӡам. Аха шаҟа еиҿкааны аус луз, изеиԥшрахаз шәахәаԥш лзауад. Иара аус зуа сара уа шамахамзар сызмацәажәац аӡәгьы дыҟаӡам. Зегьы ргәы ҭәны, рхы ҭәны, руалфахәгьы бзианы, дара аԥхьаҟа рԥеиԥш иаҳа-иаҳа еиӷьхо ицоит. Абри ҟазҵоз дыԥҳәысуп. Ус анакәха, ахацәа иҵегь рылшарами, иҵегь ҟарҵарами? Шәан, ҳара абри иҳамоу иахьа Аԥсынрада даҽа Аԥсынрак џьаракыр иҵәахны иҳамоума? Нас ушьҭан ҳахьцо, иҳамаӡам, акы заҵәык ауп иҳамоу. Москва дынхома, Санкт-Петербург дынхома, Ҭырқәтәыла дынхома, Аԥсынра акы заҵәык ауп иҳамоу. Уи шәара ацхыраара иҟашәҵо, арԥарцәа, сара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, сшәеихырхәоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ишәылшо иҵегьы рацәоуп. Амала абри ишәылшо, амҩа шәықәызҵогьы ажәлар Анцәа ишәаҭәеишьааит. Уигьы иаҭахуп. Иҟашәҵо хәы амаӡам. Иҟашәҵо акапан даараӡа идууп, пату шақәҳҵо жәдыруазаап. Ҳаргьы ҳахьшәыцхраауа, уи нас анапи-анапи еибарӡәӡәоит ҳәа ус аԥсуаа ҳабызшәа иалоуп. Ҳаргьы ҳахьшәыхәо џьара акы ыҟазар, ҳажәа ахьаҭаху, ажәлар рҿы инеины ҿахәыла ҳахьцәажәо, гәык аартыла ҳахьцәажәо иахьаҭаху, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара уи аганахьала ҳахиоуп. Аиԥылараҿы иазгәаҭан ҳреспубликаҿ иара комплексла ишазнеитәу ахархәара шазутәу еиуеиԥшым атәылақәа ирымоу аԥышәа. Очень важно было слышать от участников этого собрания следующее. На некоторые вещи мы не должны быть в плену некоторых взглядов и вещей, которые мешают нашему развитию. Конечно, такие встречи нам необходимо было провести и ранее. Вот 3 года будет, как мы пришли к руководству. В 21-м году не получилось, был ковид. Зря, что мы такое мероприятие не провели в 22-м году. Теперь я хотел бы заявить о том, что такого рода встречи будут носить системный характер. Хочу вас всех поблагодарить. Хочу каждому из вас пожелать успехов в деле, которое вы реализуете. Хочу, чтобы ваши имена, ваши труды были зафиксированы в граните, в золоте, в плане проектов, которые вы реализуете на своей исторической родине. Хочу, чтобы вы знали, что мы вас считаем элитой, экономической элитой. Мы вами гордимся и всегда готовы взаимодействовать. Иҭабуп даараӡа, агәабзиара агәамч Анцәа ишәиҭааит, шәаргьы ҳаргьы аус бзиақәа ҳаԥхьаҟа ишьҭазаап. Иҭабуп. Аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.